La tristeza. Una emoción desagradable y poco popular que todos hemos experimentado alguna vez en nuestras vidas. Probablemente alguna vez te habrás planteado ciertas preguntas como ¿para qué sirve la tristeza? ¿O por qué experimentamos esa emoción? Lo cierto es que cada persona tiene su motivo para sentirse triste. Situaciones como la muerte de un ser querido, al terminar una relación, o fracasar en algún objetivo personal. En situaciones así, esta emoción sirve para reflexionar y analizar el problema, para pedir ayuda a los demás, para desahogarse, a liberar tensiones y para adaptarte al nuevo cambio. Por lo tanto, parece útil, ¿no? Lo entiendo, pero aún así es una sensación desagradable que a nadie le gusta. Es cierto. Es por eso que a veces evitamos su expresión o la reprimimos. Pero en verdad, a largo plazo, todo esto se acumula y algún día estallas. No es recomendable. Entonces, ¿qué hay que hacer? Si estás triste, lo importante es admitir que estás triste, si lo estás. Y no dudes en expresarlo con alguien de confianza. Ahora bien, hay que dejar que actúe sobre ti y permitirse estar triste. No intentes negarlo. ¿Y qué más podemos hacer? Podemos permitirnos llorar para expulsar los sentimientos negativos en forma de lágrimas y purificar el cuerpo. Aparte, permite ver la situación de forma clara. Podemos hacer deporte o ejercicio, buscar consuelo o dedicarse a algún hobby personal para distraer la mente de los pensamientos negativos. La tristeza, si se maneja bien, no suele durar mucho, días o semanas. No está mal parar en la vida para reflexionar y apreciar sobre ciertas cosas que dejamos de lado cuando estamos contentos. Aunque no dejes que la tristeza perdure durante mucho tiempo, existe el riesgo de que se convierta en una enfermedad mental, la depresión. En situaciones así, la mejor solución sería acudir al psicólogo. Finalmente, recuerda, no es malo estar triste. Al fin y al cabo es temporal. Lo malo sería no permitirse estarlo o negarlo, lo cual haría más difícil superar este estado. El llanto no es signo de debilidad, sino una acción natural del ser humano. A la hora de consolar a alguien, lo mejor que puedes hacer es escucharle con respeto y nunca meterte con él o ella.